Пӑрачкав тӑрӑхӗнчи шыв тасатакан тытӑм, Хӗрлӗ Чутайри футбол уйӗ. Ҫак районсенче тӑвакан пӗлтерӗшлӗ объектсене паян республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев ҫитсе курчӗ. Пӑрачкав районӗнче пурӑнакансене ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ тахҫанах пӑшӑрхантарнӑ. Ӗҫлекен тытӑм ҫулсем иртнӗ май кивелсе ҫитнӗ. Ҫавна май хальхи йышши ҫӗнӗ тасату сооруженине тӑвас ыйту ҫивӗчленсе пынӑ. Станцие тума тӗрлӗ шайри бюджетран 222 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Ҫӗнӗ тытӑмӑн талӑкри хӑвачӗ 750 кубла метрпа танлашмалла. Проектпа смета докуменчӗсене тепӗр хут пӑхса тухмалла пулнӑран ӗҫ вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Ҫак ыйтусем чӑн малтанах пирӗн эпир хамӑр Чӑваш Республикинче ҫак ӗҫе шывпа тивӗҫтерес тата шыва ӗнтӗ тасатса кайран экологине пӑсас мар тесе йӗркелес ӗҫе пӗр майпа туни пирки, ҫак ӗҫе пӗр институт урлӑ тӑвасси пирки ятарлӑ концепцине ҫирӗплетни пирки пулса тухрӗ. Ҫакнашкал кӑлтӑксем ан пулччӑр тесен малашне тасату сооруженийӗсене пӗр йышши проектсене тӗпе хурса тӑвассине каларӗ Олег Николаев. Пӑрачкаври тасату тытӑмне вара подряд организацийӗ малтан палӑртнӑ пекех раштав уйӑхӗн 15-мӗшӗччен туса пӗтерме шантарать. Хӗрлӗ Чутайри «Хастар» спорт комплексӗнче вырнаҫнӑ ҫӗнӗ футбол уйне халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатмалли хушма мерӑсем ҫинчен калакан йышӑнупа пурнӑҫа кӗртнӗ. Искусствӑллӑ сийлӗ футбол уйӗсӗр пуҫне чупмалли 400 метрлӑ ҫулсем те пур кунта. Малашне ачасем те, аслисем те футболла выляма, ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетме пултараҫҫӗ. Район, республика шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те майсем пур халӗ чутайсен. Пӗтӗмпе республикипе ҫакнашкал 10 футбол уйӗ тумалла. Вӗсене пурне те ҫитес вӑхӑтра пурнӑҫа кӗртмелле терӗ Олег Николаев пухӑннисене стадион уҫӑлнӑ ятпа саламланӑ май. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Молокова, Бахтияр Велиев.